RVA Tedim tongluan a ngai Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni pen February kha 14 ni hi in ah, khangnote lakah a minthang mahmah, Mangte in ah Valentine Day ci-in, Kawlte in ah Chithu Mya Ni ci-in ah leitung bup ah kibawl ngeingai hi. Hih Chithu Mya Ni cih pen ei pau in lekleng lawm kingaite ni ci-in ah kikhia thei hi. Hih lawm kingaite ni pen bang hang paikhia hiam ci-a eite in ah i kankhiat tak ciangin Valentine cih pen Italy panin ah, Italy pau in Valentino pan hong pai hi in ah, San Valentino i ama i siampi suah sungin ama nasep khiatnate, ama i pastoral kici mipi phattuamna ding nasepnate tungtawnin hong paikhia, a diakdiakin khangno kingaite a panpihnate, biakna lamah biakna ngeina tawh kitenna sacrament san theihna dingin ah a panpihnate tungtawnin ah hong paikhia pawi khat ahi hi. Tua ahih manin hih Chithu Mya Ni, Valentine Day, lawm kingaite ni pen mi siangtho Valentine thu i theih masak ding kul hi. Hih mi siangtho Italy pau in ah San Valentino ci-in ah, amah pen AD 176 kimin Italy gam Terni khua ah hong suak hi. Amah pen a nu a pa mihau milian, minam liante sung pan hong suak a, amah pen Khristian hi in ah, Pasian thu le la a uk mah bangin amah pen kum 21 a phakin zong siampi lian a kici bishop zong na suak lai-in, siampi bek hi loin siampi lian zong ahi mi siangtho Valentino, Valentine ahi hi. Amah in pen ama nuntakna sungah pakte zong it thei mahmah a, pak namkim it in a diakdiakin tua lakah pen lingpak pen it phadiak se hi. Tua ahih manin amah in ah, ama inn ah zong pakhuan golpi khat nei-in tua sungah pak namkim cingin nopci mahmah hi. A veng a pam a om naupang note zong pen mundang ah pai loin ah ama pakhuan sungah hong pai-in nuamsa in bangmah phawk lo lianga kimawlte a muh tak ciangin zong amah la nuamin naupangte zong pen kimawl nopsa mahmah hi ci-in ah gelhna na nei hi. Tua bangin nisim naupangte hong pai tak ciangin ah, khuazing kuan ciangin zong naupangte ciah ding tak ciangin ah naupang khat ta khat ta, lingpak khat ta pia-in, inn a tun ciangin ah na nu na pia pah in ci-in ah lingpak khat ta zong le sawng na pia pahpah hi. Tua bang piakna in bang hih nopna cih leh bang a lah nop, bang a khiatna nei hiam ci-in ah Valentino in ah a khiatna pen, i naupangte ama kiang pan a ciah tak ciangin lamah vang kawikawi loin, lam vang kawikawi loin a inn mah a ciah tang pah dingin ah a deihsakna le i naupang note nu le pate zahtak theih nading, nu le pate thusim nading deihna in zong tua bang a pia ahi hi. Tua khit takte mi siangtho Valentine tawh kisai in ah bang om lai hiam cih leh, ni khat lawm kingai khangno nih lamkal ah lamsiau kawmin kitawng in ah kinialin kam kisel in om hi. Tua a muh tak ciangin ah mi siangtho Valentine in ah amaute gel kiangah pai-in ama huan pakhuan sung panin ah lingpak ninsi pan khat pia-in, tua pan hihte pen hih hoihtakin na len un ci-in ah tua teng tawh amah in amaute gel khawlsakin thu nakpi takin ngetsak hi. Tua nget khit tak ciangin note khatkhat kilemna ngah kik ta un ci-in ah thupha piak khit ciangin amaute gel zong amau i kam kiselna, kithutuah lohna pen bangmah dang hi pilo khat peuh mate a them neng khat tawh hi, ahi lam phawk kik ahih manin amaute gel zong kilemin ah lungnuam takin ah paikhia hi ci hi. Tua khit a sawt lo ciangin tuate gel mah mi siangtho Valentine kiang hong pai-in ah, kote gel Pasian mai le pawlpi mai-ah ka kiletthat theih nadingin hong vaihawmsak in, kote gel hih leitung itna bek hi loin Pasian mai zong kiciamnate khan tawntungin ka nih nading un ah ka lunggulh uh hi ci-in a gen tak ciangin mi siangtho Valentine zong tua lawm kingaite gel pen kitenna sacramentu na pia hi. Thu khat leuleu bang om lai hiam cih leh, tua hun lai-in ah Khristian le mi pawl dangte a diakdiakin ah tua Roma gamah pen Khristian upna om hangin ah mi tawmno ci tawm lai ahih manin Roma galkap, galkap 100 ukpa, legendary Sabino a kici khat banah ni khat lamkhua sung a vak le Khristian ahi Sarapia a ci nungakno khat mu in ah ngai hi. A ngaih tak ciangin ah tua Sarapia in zong pen tua Sabino a kici galkap 100 ukpa, galkap mangpa a ngaih hangin ah a nupa ten ah na phal lo hi. A phal loh ciangin tua nungakno Khristian ahi nungakno Sarapia in ah bang gen hiam cih leh, pai in, i khua sungah Terni khua mi siangtho Valentino a kici Valentine bishop pa khat om hi. Ama kiangah huhna va ngen in, aman gensak leh ka nu ka pate nang phal thei ding hi ci-in ah a cianna pia in tua teng tawh tua Pasian thu um nai lo i Sabino kici Italy galkap mangpa va pai in ah a huhna a va nget ciangin tua ciangin aman zong tua hi leh na lawmnu i nu le paten phal kei leh bangbang hi ta leh nang ama na it nak leh ama i upna zong na sang zo diam ci-in ah a dot tak ciangin ah bangbang amah tawh ka kiomkhawm nading, ka kingaih theih nading ahih nak leh bangbang ka sem ding hi ci-in ah kamciamna pia in tua teng tawh Valentine ah thu um nai lo pa pen Pasian thu le la teng, Khristian upna teng hilh in tua teng tawh sakramentu, siangtho kitenna sakramentu piak theih nang a vaihawm hi. Kamciamna tawh tua nungakno Sarapia cih pen TB natna tawh ong si dektak a ong om ta hi. Tua hi ciangin bangbang ta leh Pasian thu sin man nai kei ta zong bangbang ta leh hih nungaknu pen ken ngai ka hih manin ah ama i upna tawh kidungzui in ah hong lethatsak in ci-in ah tua Sabino kici Roma galkap pa in ah a nget tak ciangin tua teng tawh Valentine in ah, siampipa Valentine zong pen bangbang ta leh hih nang zong Pasian thu le la theih ding teng thei khin ta na hih manin ah, sang khin ta na hih manin ah Khristian kitenna, a siangtho kitenna kong pia ding hi ci-in ah tua teng tawh amaute gel pawlpi le Pasian mai-ah kiciamna, khat le khat kizahtakna ki-itna dingin ah thupha pia in amaute gel in ah kitenna sakramentu siangtho taka na sang thei uh hi. Hih bangin ah san theih nangin ah siampipa le siampi lian ahi mi siangtho Valentine i hanciampihna teng tawh ahi hi. Tua khit ciangin AD 240, kum 65 val khawng phak tak ciangin amah pen Roma khuapi ah va pai in, tua hun in pen Roma ah pen Khristiante nakpi taka a kibawlsiat laitak hun ahi hi. Simmawh bawlsiatnate Khristiante in ah thuak hi. Tua ahih man tua a pai, Roma a pai tak ciang zong pen aman a paina munmun ah Khristian thu um nai lote thu um theih nangin ah Pasian thu le late hilh in, tua lai mun ah bang thu lamdang piang hiam cih leh tua Roma khuapi ah Latin pau le Greek pau a hilh siampipa Professor kici Cratone in ah tapa khat nei hi. Tua tapa pa pen a pumpi pongman lo in ah kawi ngeungau in ah om in, tua a tapa pa damkik nading in ah sum le pai tampi bei in siavuan siamahte bawlsak in ah dam thei lo hi. A tua thu pen ama kiangah laisin ahi mi khat in zak ciangin ah ko khuami khat siampi ahi Valentine a cih pa in ah ka sanggamte khat zong tua bang natna lian mah a thungetsakna tawh dam hi a cih tak ciangin ah tua le tua siampipa Valentine hong sap in, ka tapa pa dam nading ahih nak leh ka nih ka lam a lang a bei phial zong in ah amah ka pia ngam hi ci-in ah na na gen hi. Tua teng tawh siampipa Valentine kisam in, tua Valentine tun tak ciang tua mihau pa in ah, laihilh siapa in ah, hih ka tapa pa nong damsak nak leh ka neihsa ka lamsa a lang nang kong pia ding hi a cih tak ciangin ah mi siangtho Valentine bang na gen hiam cih leh, na neih na lamte a vekpi a nong piak phial zong in ah hih dam nading pen kicing zo nai lo thei ding hi. Ahi hangin ah upna a nungta Pasian khat bek na up leh dam thei ding hi ci-in ah tua teng tawh na gen in, tua teng tawh mi siangtho Valentine in ah zan thapai amah le a pa Pasian thu hilh in, tua teng tawh zan thapai in Pasian thu hilh khit tak ciangin ah thu ngetsak in, a zing tak ciangin ah lamdang taka tua a tapa pa pen na dam hi. Hoih takin a lamsiau thei, tang takin a om thei ahih manin ah, lungdam lua ahih manin amau tua ni lian mah in ah a innkuan bupin tuisawpna na ngahin Khristian na suak pah hi. Tua ciangin tua thu le la a thei a sang naupang thumte zong, Greek minam thumte, khangno thumte zong pen a theih tak ciangin ah, hih bang na lamdang mu ngei lo hing ci-in ah, hih pen Pasian nasepna hi, Pasian mi taktak hi ci-in ah sang thei manin amau tung teng thum zong pen Khristian na suak pah hi. Tua thu le la pen tua lai hun in ah Rome a uk prefecto ci-in ah Rome khua, ei pau in, Kawl pau in ci leng pen Myodaw Win in ah, hih thu a zak ciangin ah hih Khristian bang hangin ah ci-in ah Khristiante nak muhdah mahmah ahih manin tua teng tawh thu pia in ah Misiangtho Valentine pen thah nadingin ah thu na pia hi. Amah pen Roma khuapi, tu hun ah Via Flaminia kici, Ponte Milvio a kici leigi khat ah zan in ah thah nadingin ah thu pia in ah tua Misiangtho Valentine pen sihna na thuak hi. Ama ii upna Khristian mi tampite a suahsak mah bangin Pasian sungah kingaite zong pen Pasian mai-ah kisiang, a siangtho taka kiten theih nadingin ah sacramentote vaihawmsak ahih manin ama upna tanga sihna thuak hi. Amah sih ciangin amah kum 97, AD 273 in ah sihna a thuak ahi hi. Tua ahih manin tuni hih Misiangtho Saint Valentine thu zak khit tak ciangin amah in amah nuntakna sungah a kingai khangno, kingai lawmtate panpih cih pen amau kingai khangnote amau ut banga kingai ding hi loin Pasian thu le la tawh kingaih ding, Pasian mai-ah tua kingaihnate tungtawnin ah phungvuh in Pasian mai le pawlpi mai-ah a siangtho kitennate, kiciamnate neih zawh nangin ah a panpih Misiangtho ahi hi. Tua ahih manin pawlpi in zong Misiangtho Valentine pen kingai lawm kingaite a panpihpa, a cing a kempa a cih mah bangin tuni ei hih lawm kingaite pawi ni, citumia neih Valentine ni in ah khangnote in i theih dingah Misiangtho in ah eite ki-itnate, kingaihnate hong khaktan lo a hong panpih nuam hi zaw hi. Hong panpihna zong pen eite khal khat, i pumpite khal i pumpi khat kizahtakpih in Pasian mai le pawlpi mai-ah a siangtho kitennate i san zawh theih nangin ah hih Misiangtho in ah hong panpih den hi cihnate eite na phawkin eima i upnate picing taka le Topa Jesu deihna mah bangin Misiangtho Valentine in ah khangnote a ki-it kingaite a panpih mah bangin ei mimal khat ciat in zong eima itnate i leitung nopsakna bek tawh kinga loin Pasian mai le pawlpi mai, Pasian deihna le pawlpi deihna bangin ah a kiteng, a siangtho kitenna sacramentote a sang zo dingin ah hih Misiangtho Valentine tuni eite mahmah ding zong thu ngetsak lai hi cihnate phawkin khangnote in zong hih Misiangthote, Misiangtho Valentine hong panpihna mah tawh kidungzui-in nuntakna sungah a siangtho ki-itna, a siangtho khat le khat kizahtakna, khat le khat kitelsiamnate tawh, i Khristian nuntakna tawh, Khristian nuntakna, Khristian itnate tawh kingai zo, Khristian itna tawh a kiteng zo, sacramentote sang zo, tanu tapate suah zawh nangin ah a kitangsam thuphate hih Misiangtho Valentine tungtawnin ah i biak Topa Pasian in ah mimal khat ciat tungah thupha hong piaksak ta hen. Amen.